России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106.6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102.9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи майла 21-ибил, талат бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъистан Республикала Бекӏ Сергей Меликовли дураберкӀибси заседаниеличиб 2022-ибил дуслизир республикализир пачалихъла имтихӀянти детурхниличила хӀядурдеш бирниличила гъайбухъун. Сергей Меликовли бурни хӀясибли, иличиб бекӀлибиубси бархьдеш, гьаргдеш ва хъархӀерагардеш саби. 2022-ибил дуслизиб пачалихъла имтихӀян 60 000 бучӀанни бедлуга. Гьар дус республикализиб ахъти балланачил имтихӀянти дедлугути бучӀанти имцӀабикӀули саби. Пачалихъла имтихӀян бедлугахӀели, урехи хӀебиахъес ва низам-кьяйда дузахъес хӀеруди барили бирар. 270-личибра имцӀали медицинала хӀянчизар экзаменна замана бузути саби. 149 пунктлизиб хӀядурдеш ахтардибарили саби. Пачалихъла имтихӀян бедлугуси манзил гьундури кьяпӀдирес чараагардеш лерти мер-мусаличирти гьундурачил дархдасунти хӀянчи дурахӀедуркӀу. Дагъистан Республикализиб бялихъуни адилкьнила кьяли гьаладяхӀ башули саби. Илдала кумекличил шинна сурсатуни чедицӀахъесра кумекбирули саби. Амма иличил барх сари бялихъунира мяхӀкамдарес чевкъули саби. Ихтияр агарли, низам-кьяйда дуи бялихъуни дурцантазирад. Северо-Кавказский федеральный округла регионтазиб ва Дагъистайзирра илди хӀянчи дурадуркӀнила тяхӀяр-кьяйда дусличи-дус къулайдикӀули сари ва жигарли детурхули сари. Бялихъуни мяхӀкамдирнила шайчибси ва алавчарси тӀабигӀят мяхӀкамбирнила шайчиртира хӀянчи детурхули сари. Дагъистайзиб иш жумягӀлизиб бегӀлара тамашаласи выставка бетурхар. Республикализиб Россияла 22-ибил жинсла мазала масла ярмарка-выставкаличи хӀядурдеш бирули саби. Ил бетурхуси саби майла 23-личибад майла 25-личи бикайчи «Анжи-Арена» стадионничив. Илизир бутӀакьяндеш диру улкала 85 мазала мас адилкьути хозяйстволи, илдачил дарх 26 Дагъистаннара. Ил багьандан ишдусла балбуцла география бягӀуси бирар, илала программа кьяйдали. БусягӀятла замана Россияла регионтани чула бутӀакьяндешличила балахъули саби. Илди-ургар мазала масла дегӀти регионти сари Астраханна, Волгоградла, Ивановала, Ростовла, Калининградла областьла, Кабардино-Балкарияла, Калмыкияла, Краснодарла крайла, Ставропольла крайла ва цархӀилтира. ГӀуррара 20-личирра имцӀали регионтани багьахъур мазала мас агарли цархӀил программаличил бутӀакьяндеш дирниличила. ЦацадехӀти предприятиебани валруми, гамушуни, урчи ва эмхӀнира дархли гьаладирхьути сари. Илала дурабадра, выставкаличив Дагъиста урхӀмешуахӀенси някъла устадеш ва культурала программа чебаэс вирар. Балбуцла мурад саби улкализир адилкьути мазнала ва кьяцнала гӀяхӀси жинс имцӀабиахъес ва цархӀилти журала жинсла кьукьни акӀахъес, илди-ургар дахъал ниъ ва диъ лугути маза-масра. Россияла гӀярмияла къяянази жибирнила балбуц даимбирули саби. Ишди бурхӀназиб гӀуррара 200 жагьилли гӀярмияла къяяни дицӀахъиб. Илдала пикри хӀясибли, Армияла къяяназиб къуллукъбарни чула гӀямрулизиб бекӀлибиубси ганзли бетарули саби. Ил багьандан илди разили саби ца дусла бухӀнаб армиялизиб къуллукъбарес. ХӀебла призывлизиб биалли, нушала республикализибад абзурли 2000 армеец жибирути саби. Иш яргализиб жибирутала къяяназиб 18 дусличибад бехӀбихьили, 30 дусличи бикайчи жагьилти леб. Армияла къяянази жибарибти сагати регионтази бурхьути ахӀен. Ишдус шягӀир, прозаик, драматург, жамигӀятла ва политикала хӀяракатчи Сарат ХӀяжиевна ГӀялиева акӀубхӀейчирад 100 дус диркути сари. ИшбархӀи майла 21-личиб Сергокъалализиб Сарат ГӀялиевала уличилси кьакьализиб илала хӀурматлис уркьули абхьиб. Ил рурибси культурала хӀянчизар, ДАССР-ла Верховный Советла депутат, ДАССР-ла багьудила министрла заместительра калун. Илкьяйдали ил акӀубси ХӀурхъила шилизиб илала хӀурматлис гьанбикунала балбуцра дураберкӀиб. Спортличила багьахъниби. Дагъиста футболла клуб «Динамо» Россияла премьер-лигализи каберхур. Жагьилси футболла командалис имканбакӀили саби жявхӀелла хьул бартаахъес, футболла ахъси даража сархили, Россияла премьер-лигализи абацӀес. Иличибли ил клубцун ахӀенну, ахъбируси лебил республикала футболра саби. Баркалла нушаб ил байрам савгъатбарнилис, МяхӀячкъалала «Динамо» клубла президент ХӀяжи ХӀяжиевлис, сунела устадешра, санигӀятлис мардешра клуб ахъбуцнилис хьулчили диубти. Илкьяйдали баркалла республикала спортла министерстволис, клуб мурталра гӀеббурцни багьандан. Гьарил спортсменнис баркалла, сайра футболла майдайчи дураухъунси. Гьарил футбол гӀеббурцаннисра, болельщикунасра баркалла. Нушани илкьяйдали баркалла балахъулра футболла ветерантас, илди-ургав Александр Макаровлис. «Динамола» сархибдеш лебилралис жавабли бирар. Чебетаибси бузерили, вегӀличи бирхаудили, чараагарли чедибдешличи левкнила, Дагъистайзир гӀяхӀлашал дарсдешуни хӀедирар бикӀутасра ил жавабли бетаур. МяхӀячкъалала «Динамоличил» барх илдас жаваб лугехӀе. Нушани дирехӀе, лерилра цахӀнар, лерилра гьаладяхӀ, буриб республикала бекӀ Сергей Меликовли. Дагъиста дзюдоистунани лебил Россияла Новочеркассклизибси спортла цахӀнабикла савгъатунас «Трудовые резервы» турнирлизиб хӀябал мер сархиб. Иличила республикала спортла шайчибси министерствола пресс-службали багьахъур. Абзани СССР-ла мастер спорта, Новочеркасскла къазакъунала округла бекӀли вируси Геннадий Недвиганничила гьанбикунас багъишлабарибси саби. Дагъиста командализивадси Билал Исмаиловли 60 килограммла битӀакӀличилси арцла приз сархиб. Жармала медальти сархиб ГӀябдулкьадир ГӀябдулкьадировли 93 килограммла битӀакӀличилси ва Заур ХӀясановли 100 килограммла битӀакӀличилси. Дагъистайзибти азадли мушулбашнила абзла бутӀакьянчибани Ставропольлизибси спартакиадализиб чедибдеш сархиб. КӀел мургьила медаль Дагъиста спортсментани Ставропольлизиб Россияла хьунул адамтала абзлизиб сархиб. Иличила буриб республикала спортла шайчибси министерствола пресс-службали. Чедирикили ахъриубси чедибси ганзухъла мерличи арацӀиб 53 килограммла битӀакӀличилси Кира Салавчук. Спортсменка Россияла гӀяхӀси тренерлизи халируси ХӀямзат ГӀяббасовла бекӀдешлиур бурсирарибси сари Олимпиадала резервла Хасавюртла училищелизир. ГӀуррара ахъси даражала медаль Сапият Кьурбановани сархиб. Тренерти ГӀялисултан ГӀялисултанов ва Мамед Кьурбановла хӀердулиурси 57 килограммла битӀакӀличилси. КӀелра спортсменка Россияла спартакиадала финаллизи каберхур, сабира июль базличиб Краснодарлизиб бетурхуси. Гьанна биалли нушала ва дурулкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла премьер-министр Михаил Мишустинни багьахъур Россияла ва Китайла ургарти бархбасуни даимтили дирниличила, политикала шайчиртира, илкьяйдали бизнесла шайчиртира дархли. Россияла промышленностьла «Цифровая индустрия» выставкаличиб Михаил Мишустинни Китайла стендличира хӀеризур. Иличир техника ва телекоммуникациябала гӀягӀниахъала гьаладихьилри. Ил тянишиубти гӀягӀниахъала Россиялизир пайдаладаресра асубирар. Баркалла нушачи дакӀнилис. ХӀушаб барх бузанти балликьянаби бургниличи дирхулра, буриб премьер-министр Михаил Мишустинни. США-ла Конгресслизиб балахъули саби Грузияла политикуначи къаршити къадагълуми далахъуси законопроект гьалабирхьниличила. Грузияла политикунани иноагентуначилси хӀукму бетурхахъни багьандан. Иличила багьахъур «Политика» изданияли. Иноагентуначила хӀукму бетерхахъес дигути политикунала активти кьяпӀдарес асубирар. Илдачил барх илди ита-иша башахъесра къадагъабиру Конгрессла хӀукму хӀясибли. Законопроектлизиб илкьяйдали чебиахъули саби Грузияли Америкала ва Западла организациябачи гьаргси демократия бетерхахъес гьужум дурабуркӀниличила ва Россияличил ва Китайличил бархбасуни цӀакьдирниличила. Изданияли балахъни хӀясибли, къадагълуми правительствола, ихтиюрти далтахъути органтала ва урехи хӀебирахънила организациябала хӀянчизартачи дяхӀчииути сари. Бельгияла дурулкнала къуллукъунала шайчирси министр Аджа Лябибли балахъни хӀясибли, Евросоюзлизи кабурхниличила Украинала ва Молдавияла ургар ихтилатуни дурадуркӀу. Илди ихтилатуни июньна ахирличир детерхес асубирар. Нушани илдигъунти правительствоби ургарти ихтилатуни ва гьунибаъниби дурадеркӀес пикрибарилра, рикӀи Аджа Лябиб, Брюссельлизибси Евросоюзла Советла заседаниелис гьалаб. Бельгияла пикри хӀясибли, июльличир 3 миллиард евро касес асубирар. Аджа Лябибли бурни хӀясибли, Россияла активти пайдаладарес хӀукму балкьаурхӀели, Киевлис дявила кумеклис 3 миллиард декӀардарес асубирар. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.